Di 37 monumento di pais Aruba, pero e prome cas di cunucu cu ta bira un monumento y cu ta pafor di stad, dus pafor di ciudad. Sigur esaki pa ta un dia grandi, no solamente pa Stichting Monumentenfonds, pa Monumentenbureau, pero tambe pa Fundacion Micutisa y famia Tromp cu tabata prome e doñonan, señora Faustina Tromp, kende a percura pa conserva e cas manera awe nos ta wak y paden tambe hunto cu tur e mueblesnan manera cu e tabata e tempo eynan. Mester bisa e ta un joya cu nos por a logra pa conserva pa asina no solamente pa nos mes, e generacion cu ta sigui nos, pero tambe pa turista. Pues esaki ta e intencion tambe cu nan por bin conoce e bida di cunucu, bisti tambe manera cu nos tabata bisti e tempo ya nan y saca potret cu esaki pa nan por hiba e recuerdo aki cultural tambe den nan curason y den nan man ora nan bay. Mescor cu tur nos monumentonan, ban cuida esakinan, e ta pa nos y e ta sigur pa e generacion cu ta sigui y Cas Tantin como e prome monumento pafor tambe di ciudad ta algo importante y asina nos ta spera cu nos por sigui conserva tur e otro casnan tambe cu tin importancia pa cultura di nos pais.